Jesus. I never knew you will answer me this way, Baba. I never knew you God will answer me this way. I never knew he will answer me this way. Do you know what God has fought for me? I don't care. I don't care. Jesus. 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 The boy came to my apartment. Jesus. He came to my apartment to steal children. And hello, my beautiful people. Is your one and only Lady Joy. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, today matter e shockalize me, like the thing shock me, like, seriously. Is happening right now in Nigeria. One guy, like, seriously. In fact, before I will start the story, before you sleep, I beg, pray o, pray, may God help you the way God take help this woman, this family, wey God no cause cry for their body, say make dem come begin dey cry. Make you pray to God, may God help you. You see wetin happen for this video, eh? The thing go shockalize una. One guy carry, they send am from Ebonyi State, make e come kidnap children. Na him this guy carry e belly belly face, carry am come the house. E reach there now, e come turn to animal. The one come carry the woman children. Na God na him save the woman. Video dey o, I go put the video. I no go fit put the full video because of YouTube law, but I go put half of the video. This woman, no be small happiness she don happy since. See cry wey dem wan cause for this woman body. Na God na him save this woman. This guy turn to cat, come this house, enter the compound. Na prayer wey this woman come dey pray, na him come save this woman. Na him come save am say dem no kpeme, dem no fit carry the children. Because maybe this guy na for use something for the children, he go carry them comot. Na God come save her now. God. Osalobua no give never hear. Na him come save this woman. If not, the woman dey happy, dey cry since. Ebonyi State, na dem for send this guy come. But he mission no come, e no come complete. He mission wey he be take come that house, God no come let am happen. I say, make una dey pray. Before you do anything, pray. Pray, make God expose your enemy dem. Make God expose them one by one. Na him God take expose this one so. Na him God take expose am o, my darling people. Una see evil person. Una see evil person. Small boy just go put him life for this kind thing. Small boy for that matter. Eh? Na only God know wetin dem go do to you today now. Only God. Please share this video. Share this video, make it go viral. Because wetin come dey happen these days, we no understand again. Really, like, seriously. Eh? If no be God now wey save this woman now, na just, no be she for dey cry now say he no see him children o. He dey with them for inside house. How dem take carry am, na wetin she go come dey talk that time. I dey with them o. I dey with them for inside house o. How dem take carry am o. Na this woman for dey talk now. You no go know say dem don send somebody come, make e come do like animal, come take carry pikin. Na God, na him dey save person for this world o. God. If no be God, this woman now, na another thing, na him we for dey talk. Another thing, na him for happen now. My darling people. Eh? I fear who no fear this guy. See pains wey be wan cause for this family body. Pains. Pains wey be wan cause for their body now. Na God na him save this family. My darling, make una dey pray o. Pray make God expose your enemy. Pray make God bring them out so that make you know who be your enemy o. Pray. Eh? Just see the kind pains now wey dem wan cause for this woman body now. My people. Eh? I no just understand wetin come dey happen again for this world o. I no just understand at all. Things dey really dey happen these days. Things dey really dey happen, like, seriously. Eh? Thank God. Thank God say na so the matter reach. Eh? So I go put the video now, make una see where the woman dey happy, where the woman dey dance. Say he no know say God love her this way. I never knew you will favor me this way. Then the woman come dey sing. She no know say God love her like this. Thank God for her life o. I go put the video now. Make una help me share this video, eh? Pray before you sleep o. Please pray before you do anything. Thank you, my darling people. Jesus, I never knew you will answer me this way, Baba. I never knew you God will answer me this way. I never knew he will answer me this way. Do you know what God has fought for me? I don't care. I don't care. Jesus. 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 The boy came to my apartment. Jesus. He came to my apartment to steal children. To steal my children. God, this is live and direct. UPSS Road. Ah, Baba. Away from my boy. From Ebonyi State. Ah. Hey. God. Madam, don't come and How did they come the compound? Make talk. Because they say You know. How you take the compound? Jesus. How you take the compound? Jesus. Jesus, thanks for exposing this boy. Baba, thanks for exposing this boy. Baba, you are worthy. The God of KMCC, you never leave me. You never forsake me. God of KMCC, you are worthy. God of Reverend Festus Oseghale, you are worthy, Baba. You are worthy. He was inside my apartment. He was inside my apartment. He came from Ebonyi State. Jesus. Jesus. God. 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 God, you fought this battle. What the Lord has done for me, I cannot tell it all. What the Lord has done for me, I cannot tell it all. Which mission you come to? I'm giving glory to my God Almighty. Thank God I didn't leave my children inside. I didn't leave my children inside. It was my husband that was inside. My husband knows. Y'all work like a dog and Jesus, I never knew you will answer me this way, Baba. I never knew you God will answer me this way. I never knew you will answer me this way. Do you know what God has fought for me? I don't care. I don't care. Jesus. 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 The boy came to my apartment. Jesus. He came to my apartment to steal children. To steal my children. God, this is live and direct. UPSS Road. Ah, Baba. Away came from Ebonyi. From Ebonyi State. Ah. Hey. God. Madam, come, madam, come, madam, come yourself. How you take come the compound? Make talk. Because they say you know. How you take enter the compound? Jesus. How you take enter the compound? Jesus. Jesus, thanks for exposing this boy. Baba, thanks for exposing this boy. Baba, you are worthy. The God of KMCC, you never leave me. You never forsake me. God of KMCC, you are worthy. God of Reverend Festus Oseghale, you are worthy, Baba. You are worthy. He was inside my apartment. He was inside my apartment. He came from Ebonyi State. Jesus. Jesus. God. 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 God, you fought this battle. What the Lord has done for me, I cannot tell it all. What the Lord has done for me, I cannot tell it all. Which mission you come to? I'm giving glory to my God Almighty. Thank God I didn't leave my children inside. I didn't leave my children inside. It was my husband that was